Каратэре пӗлӳ шайне пиҫиххи тӗсӗ кӑтартса парать. Республикӑри ҫак спорт пӗрлешӗвӗ ӑсталӑх экзаменӗ ирттерчӗ. Кавир ҫине пӗрремӗш хут тухнӑ ачаран чӑн каратэ мастерӗ таран ҫитме вӑрӑм та кӑткӑс ҫул парӑнтармалла. Пирӗн ҫӗршывра ҫак енпе аталанакан спортсменсене разрядсемпе ятсем парса хаклаҫҫӗ пулин те яппун кӗрешӗвӗн вӑрттӑнлӑхӗсене тӗпе хураҫҫӗ. Спорт званийӗсем не патшалӑх парать. Вӑл патшалӑх награди. А кунта, кунта ку квалификаци. Кунта ҫын мӗнле аталанса пырать, мӗнле техника кӑтартать. Калӑпӑр сӑмахран, чи малтан шурӑ пиҫиххи илеҫҫӗ. Вӗсем, паллах, аран-аран тӑваҫҫӗ. Вӗсен стойкисем те лайӑхах мар. Блоксем, тапӑнни, ҫапнисем, урапа алпа ҫапнисем вӑйлах мар. Ҫавӑнпа та вӑл пуҫлакансем, каратэ вӗренме пуҫлакансем. Анчах та майӗпен-майӗпен ҫултан-ҫул пиҫиххи хуралса пырать. Саралать, сарӑ хӗрлӗ пулать, хӗрлӗ пулать, симӗс тӗс илет, кӑвак тӗс, хӑмӑр тӗс, хура тӗс илет. Хура тӗслӗ пиҫиххине спортсменсем вӑтамран ҫичӗ ҫулта илеҫҫӗ. Экзаменра тӗрлӗ ӳсӗмри, тӗрлӗ ӑсталӑх шайӗллӗ спортсменсем пулчӗҫ. Хӑшӗ-пӗри хальлӗхе пирвайхи утӑмсен пиҫиххийӗпе. Аслӑраххисем те кавир ҫине тухрӗҫ. Ольга Ульяновӑна каратэпе вунтӑваттӑри ывӑлӗпе ултӑ ҫулти хӗрӗ кӑсӑклантарса янӑ. Асанте Тимофеев каланине вӑл тимлӗн итлесе пурнӑҫларӗ. Командӑсене яппун чӗлхипе памалли ҫамрӑк инструктора та пӑлхантарнӑ. Тӗрӗслев пӗтӗмлетӗвӗпе икҫӗре яхӑн каратист ӑсталӑхне ӳстернӗ.